Ua vela le fala le aofia. Ia, okay. Fai ua vela le fala, ia la faapuupuu atu. Ia, o lou igoa o Faamausili Niuvaga Lavea Gatoloai, faaipoipo le tamaloa mai le Niue ma Iva i Savaii. Ia, Lalomalava. Tele o tala fia fai e uiga i le matou tama, aua e tofu a matou ma le igoa. E fai mai lou uso lou igoa o Shu. Aisea? Fai mai leaga i le Saina na e ese mai le Siu e pei o au. Ia, uso e matua gane, o au o le 35 nei o tausaga o faigaluega faletupe. E oo lava i Niu Sila i le taimi nei. I've been working for 35 years. So taimi lava e manao atu ai lou tama ia te au se tupe, ou te fesili, o ai, o ka se vava mamao o tagata ae tau mai le outou tuagane, o tuafafine, o le uso, tama o tama ai. My dad knows o au o se tagata e manage lelei le mea tau tupe. E cash management, e fai atu lou tama, Papa, se i nofo i oe tatou, e tatau ona fuafua lelei mea alu ma mea sau, i tonu aiga. Yeah, that's one thing that my dad knows about me. So fai mai Shu, se faamolemole mai tupe ma le maliu lea. Yeah, ma numera. Okay, that's one thing I remember my dad. One special moment ou te manatua ai ia, Asta mao si aiga, po fea e tau mai ai le maliu faapoipoga e alu. One day, o le laitiiti lava i uniform, fai mai lou tina, e le pusa apa e tasi lea i lalo o tatou moega, manao lou tama e alu i tua i so laua, ae amo le pusa apa i lona tauau ma alu faatali le pasi i Moataa. Mai lou tina le $20, ma te o e tala le 20 na le pasese e alu ai. Ae foi mai au ma le sui a, ina ua tu le pasi i Falefa. Na alu i ai lou tama, na tala le pasese, na punou mai ma kisi mai ia te au ma fai mai, uu mai le sui, ave ia mama. A o sau ale kisi mai lou tama, I felt something in my heart. And I said to myself, oh, mea lea amata ai la lou mafaufau mea tau tupe, i ou faaaoga tatau seleni ma le faautauta. Tusa mai i, my dad is a plumber. A pepe paipa i so lāua ma nunu ma sauni atu o le faletolu. Na alu lea o lou tama i le faatanoa e kilia mai laau tafega mamafa. Sau lea ua ola mai paipa, ea, faafofoga mai Aunty Olivia. A, mea na lou tama e fai mai, sue mai le spanner, sue mai mea na, ia matou tamoe mai mea na. Alu lea o lou tama e fai paipa. My dad loves music. Fiafia tele toeaina music, and his heart lies within his grandchildren and great-grandchildren. Mea la tou te faafofoga mai le afiafi nei, pesepese atu nei ana children ma ana grandchildren. Le tama foi le isi sa lamo'i a faatupu faalavelave. E tau faitala foi le isi taimi, you know, e apo foi le isi taimi. Sau foi la ia fai mai ana tala. Faalogo foi o fai ai le tala o ai. Faalogo foi o fai mai le fafine la. But he's a man of compliment. Lou tama a compliment ana ia le fafine, e manaia au vale laugutu, manaia au seevae, o ka se manaia o lou ofu. And I tell you that ne molimau tagata uma i mea na lou tama, tau uita ai foi lou tina, tau moe ai lou tina i le mai le isi taimi. Because of the compliments my dad says. Ia, a lou tama foi, tautala i upu faafeagai. You know, a faapea mai, Papa ua e ai, fai fai atu, Papa ua e ai, fai mai, oh, ka ni meaaiga mai le neighbor. But really, he's so hungry. Papa i sau tupe, oh, ka ni kupe le kongi inga la'o mai fea ma fea. So, you, o le mechanism behind it, he hasn't got any money. Mana'o toeaina, stupid. Anyways, o lau whanau lea, my dad wanted to become a lawyer for so long. And this was his dream, is to have someone, na fai mai o ia le soo le fale faamasino, e faamasino ma tagata, faamasino ma le tagata ma le tagata. Papa, these are my two children, Urban at the corner, Priscilla on this end. Ua toe o se aga na whāau ua uma. Toe lava o savavali i o la degrees faaloia. So papa, ma le isi o nephew New Zealand Mary e savavali toatolu o whanau grandchildren. Faapulou pulou faaloia. Ia, tala fiafia lena i lou tama papa, ia na ua e alu, ua tau lau miti. So mai au alii ia e whenanui e represent ai tatou aiga, a tatou o i kō. Ia, ae se i avatu la le mic i sa tama la Priscilla, Rosemary, Herbert and David. Herbert, matua lea nei aiga, faatoa uma ona faaipoipo si au tama Herbert. Ua maua lana fafine e faasuafa, e faaigoa i le igoa o lou tinā, Faapalepale mata o le alofa ma lona toalua faatali mai Niu Sila ia Loi, and this is my 1 month granddaughter, my first granddaughter. Ia, susu mai oe Lee. Ia, talofa le malu o le aofia, o le agaga lava e fiafia, momoli foi ua tatou faatasi foi. Tatou te molimauina foi ia toe sauniga o le tatou tama matua, ia, po o le afioga ia Tauatavui, tama matua Laveli Solavea, ia papa foi mo i matou nei. A o le ma mafutaga ma lenei tama, pau lava lenei o le tama po o le toeaina foi ua faaulima ia au. Fai mai ou uncles ia, leai, leai i le isi, lea, lea e fai ofu ami lea. Mai, mai tagata uma lava, e le galo le ma mafutaga ma lenei tama, ona sa ia faafaileleina olaga tuputupu ae i totonu o lenei maota, Nahu, aemaise foi Maa, ia, ma le taimi foi sa matou faamavae ai, matou atu foi i matou tamasaia lumanai foi i Niu Sila, nei. Ia Papa, o alofaaga na mo oe, na matou taumafai pea e faaauau lau galuega, faaauau pea ia mea uma lava sa e mimiti ai, ina mafai ona faaea o tatou aiga. Ia, o lo alofa mai ia Faapalemata laitiiti, ia Faapale laitiiti, aemaise foi ia Loi ma si o latou aiga mo oe. Ia o se tala Papa, alofa tele mo oe, tatou toe feiloai i se taimi mulimuli mai. Faafetai mo le avanoa. Ia, ou te faatalofa atu i le paia ma le mamalu aemaise le Rawata pele ia Navu muamua ma Navu lua. Talofa! Ia, o se fiafiaga sili lava le maua o lenei avanoa e avatu ai foi sina molimau mo le matou tama matua. Ia, o lou igoa o Priscilla Polly Lanuola Lavea Gatoloai. Laugalo i le tatou taitai o sauniga le Lavea. Ia, e i ai le isi vaitaimi na fai ai foi le matou tamai laumoli. Ia, o kau foi la ia aveese le faailo si toeaina mai le Facebook. O faapea, e le o lava ia lou mafaufau. Ae kiligi lau telefoni i le isi aso, ae vili atu lou tama ae tagi fai mai, Sila, e ko papa, o ke mea ua fai mai. E se a le mea ua e aveese ai le igoa o lou tama mai le Facebook. A ua faapea, oi talofa e, e mamafa tele lou tama ma e faatauaina tele lou tama i le tauaveina o lona faailo. Ia papa, ia ou te alofa tele mo oe, I know you love music and these are my wishes for you, Papa. It has been a real honor and privilege for me to be able to carry your name through the halls of the Auckland University Law School alongside my learned brother Irvin and Marion, Asivi Marion. And this is my wish for you, Papa. O le a walaau atu le tungane ia Junior. Se i sau se i tā atu lava le mapese lea, ia e fai ai ma molimau ma moomooga alofa mulimuli mo oe le tama. Se i faamuamua lau pese na molimau ma Jack. Ala e fai mai fai minute la uma. O le lupe filemu e faapelepele. E ese lava o siona leo pe a olo mai. E pei lava ua ou faalogo i se isi o tagi. Pe a olo mai i le taimi o le tauafiafi, e ua le mo lava oʻu mata ae tuli matai. Oi lau pe o loʻu aso e ai lava feleleleai i so laua. O nai ona fulu mumu faalanu laua. O foligana o sia ulu pe o le aso la. Manuia lau malaga papa, matamata mai ma tapuai mai. Faafetai mo le avanoa. Baby of the family, Rosemary. Talofa. O loʻu igoa Rosemary Gaturawai. How I describe Papa is that he was a loving, caring man, and I'll never forget my Papa did. And I love you, Papa. Yeah, I love you. Yeah. And also to my grandmother, Mama, I love you too. And what reminds me of Papa is every day I go to school, I always see handwritings everywhere. And that reminds me of Papa. His papers and his handwritings on it. And I want to take one right handwriting to school, so every day when I come, it always reminds me of Papa. Yeah. So Yesu Keriso, amen. Faafetai tasi lava le mea lea e te fia fai atu uma i le matou. Faafetai tele atu lava i le aiga o lou tinā i Vini Fou mo le agalelei mo papa and mama. Matou te alolofa tele ma outou. Ia manuia lava lau malaga papa, we love you. I le suafa o Iesu Keriso, amene. Amen.